Big up Crosses TV. A be a crosses yuh have over yah, massa. And then it's not, I swear to God, I believe you. It's not the first time I hear that story. Mama, a first girl mi see, dem girl. Boy, cocky when mi da look pon and seh, "Eh, sell mi work fi mi, eh." Mama, and some pissy hood boy when mi da look pon and seh, "Look." Mama, mama, dem can suck wid it, don't hold it. 'Cause mi like she a suck, mama, mi like she a suck, mama. But mi hear seh she name Nyquil, when she suck hood, she knock out man. So fi all dem sucking there, she nah get nothing in her life. A wah gwaan? Mama, she nuh ramp. Mama, she get fi her paycheck. She, yuh know, like, yuh a put out and seh this a fi di light bill, this a fi di rent. Oh, this is fi him and this is fi Dick and Tom and Harry. When dem gyal get pay, 50 haffi go to di side fi John, some go over deh so fi Jason, some go and Luke and John. Nah fuck her. Di people just walk and tek likkle gyal money. Weh partner, mama, weh partner she throw. Hey, mama, she have a likkle fi her breast and throw it over fi her shoulder fi rub underneath it. A true, somebody said that to me, I never believe it last night, I think. Mama, him big like a house, it like a three bedroom. Jesus Christ. And that my brother seh, yo, Mela, she have a likkle stench to her. Mi seh, "What is the stench?" To me, yuh know mi funny. Mi seh, "What is a stench?" A smell him want seh, no. Mama, good gyal look like penguin likkle sister. Bloodclaat. Mi seh, mama, and she want run up inna everybody and gwaan like she a go dance and this and that. Dem seh she can't. Hey, her own friend seh she couldn't siddung that here with her because her breath stink. It heavy. Mi can tell yuh this. Her mouth must stink, man. Mi can tell yuh this, mama. Dem gyal can't even pay phone bill and walk. Dem walk and hitch up anywhere Wi-Fi deh. Bloodclaat, Nicky Blacks. And dem seh dem have dem good, good. So what she a pay fi cocky and not pay her phone bill? How that go? Mama, mi nuh know, 'cause mi seh, mi tell yuh, other gyal look like Capture Land. Yuh want mi send dem picture deh? Just I'm have money ready. My leg that idea and dem, oh, dem, first dem seh mi black, now dem seh mi pussy fake. Mama, mama, bumper, every, mama, mi nuh know how mi nuh have no bump. And a di wife find it a di man phone. And she have the nerve to send out a picture like that. Di woman Facebook it out. A Facebook di woman did that shit pon. Woman fully Facebook her out. Yeah, and all she did a chat, yuh know, care. Yuh want mi send yuh di video di people dem a beat her, mama? A beat her. Yuh know, like yuh mother that have di belt and a talk to yuh and a lick yuh. A so di gyal dem go inna her yard with one belt, her yard. And a beat her for real, inna real life person. Yuh know, yeah, a never no story dem a shot, dem, a never no movie dem a do, mama. Jesus Christ. A never no movie dem a do, mama. Everybody will come. Mama, who tell di wig fi go drop? Dem drop off di wig. No, Chia Pet. Blood Chia, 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 Chia. Mama, some part a di head have hair and some part nuh have none. Di hair choose to grow weh it want grow pon her head, mama. A Mela cousin they talking about. Who fi cousin? Mama. Who fi cousin dem a talk about? When she, well, I know. When she inna di phone, hear her, hear di gyal. A we had to call di police and just grab her phone pon her and get her. A who name Missouri? A who fi cousin dem talking about? Who a talk about my cousin? 'Cause mi nuh know yuh no woman. Missouri, who a my cousin? Mi nuh have no bloodclaat cousin over there. Yuh like, yeah, yuh lucky, yuh lucky your cousin never want Mi nuh have no cousin. Kelly is not my cousin. Kelly is a girl who mi help to pussyclaat. Your cousin don't want bathe, your cousin want wash. Your cousin coming like clothes, your cousin want wash. Yuh see di gyal, dirty gyal start a lie. Your cousin want wash. Your cousin. Oh, she seh her cousin. She seh fi her cousin. Who? Girl God, also girl God. Hi, my husband. A who fi cousin? Oh, a Melo she a ask. Oh, you're asking me, is who fi cousin? What she say? Wait, hold on, I'm gonna go back up. Kelly is not my cousin. Kelly is not my cousin. She's not blood. Is it pretty now? It's a girl who mi help. Is it pretty now? Cash Queen can't win that live there. Oh man, Cash Queen can't win that live there. Cash Queen can't win that live there. Cash Queen can't win that live there. Oh, her page name Prinny Elizabeth, people. Mi nuh even care. What, 5 o'clock yet? Okay, people. What's your name? Cash Queen. The page always name Elizabeth name Prinny. Prinny Elizabeth Castle. Wait, let me see. Yeah. Big like the castle, you know. Mi seh, Nikki Blacks, mi cannot deal with it. Okay, let me type it real quick. Send it in a mi nice and comfortable, so mi play it pon yah so. Mama, dem man stay for, dem gyal stay for yah so, man, man a care. Santos, yeah, record. And tell man seh dem a come look for man, and when dem reach and bloodclaat red, Santos alone inna it, all no boy nuh show up. My husband gone a while ago. A regular dem left she alone inna hotel. Him supposed to play ball. Mi can't mek him, yuh see mi inna all a dis. Mama, a regular dem left she alone inna hotel. Yeah. Queen Elizabeth Castle. Regular dem left she alone inna hotel. But yeah, see di man seh let him up now. See di man seh let him up now. Mi come down. Yeah. A lie. What? Oh. How it go? Marcus ready fi talk now. Hey. Wait, yeah, mi a go send it to yuh now, puss. Which page? Yeah, Miss, mi Nice and Comfortable. But mi see her, mi find out from that, but she advertise nobody's life. Yuh hear that, girl? That a live rule. Weh yuh seh, Nikki? Don't mek nobody cover yuh live and advertise nobody else live. Alright. We love bagga bagga. But Marcus, come up, send di